¡Hola, Matria! Nota aclaratoria. Sádica mimosa. Viaje pantanoso. Odio a la palabra. Teléfono roto. Verso decadente. Fiebre de la guita. Orgasmo de Alzheimer. Droga muy barata. Hola, Matria. Oh, The Matrix. Hola, Matria. Oh. Me desorientó la torre de la fábrica. Bajé mal, por accidente, del otro lado. Ningún vecino acertó con el nombre gringo, impronunciable, del establecimiento donde sus padres trabajaron, según ellos me refiero, durante los años buenos. Bueno, hablaban como cantando, y parece que así fueron. Cuando lotearon las tierras que rodeaban el alambre, que rodeaba el gran terreno, donde el futuro seguro funcionaría como en un terrible sueño, comparado con los campos y las sierras y los valles y la escarcha y aquel lago y las cabras y la chancha Federica y los potros y los perros que dejaron por las chapas, sin luz, sin agua, sin cloacas, en una tierra planchada, sinónimo del progreso, con un horario salvaje, con la escuela y la bandera, con el humo de la torre, con la iglesia y la kermés para traer el asfalto, que al final nunca llegó. Tantos cambios de gobierno, con los olores extraños que llegaban cada noche y con los pibes deformes que nacieron por el humo que ellos mismos producían. Cuando quemaban barriles con letreros, no sabían. Pero los hijos puebleros no son como los del campo, son rápidos como noria. Aprendieron siendo fetos. ¿Quién fue el que los engañó?, le preguntaban al cura, trasladado por ser rojo, cuando el cierre de la planta, el despido por goteo, la gran huelga, las palizas, los leales, los traidores, la promesa de un gran cambio, los arreglos sindicales, la carga de infantería, las babas del hijo feo y las lágrimas sin rumbo, cuando todo se acabó, dejándolos olvidados en ese patio trasero. Me estoy poniendo violento y prefiero caminar. Me bajé por accidente en un barrio peligroso donde sirven buenos vinos. El choripán vale un peso. La cocaína es muy pura. Queda detrás de esa torre de nombre tan complicado. Una vez fue un barrio obrero.
irme, amor, irme, amor, irme, irme, amor, irme, amor. ¿Cómo podrá uno irse, irme, amor, cuando se ha vuelto a endeudar? Amor, irme, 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 amor, irme. ¿O será que me he endeudado? Porque me quiero quedar. Del tiempo explicó sin pausa ni respiro, a velocidad de vértigo, que cuando un emperador norteamericano no hace exactamente lo que el General Motors ordena, lo eliminan, o si no, la señorita Jel Beccaria lo succiona en el despacho Oval hasta que lo eliminan. Y dijo que los caballeros las prefieren rubias y las rubias los prefieren caballeros. De ser posible negros, como el petróleo o el chapapote en la playa, que es la mezcla de petróleo con mar y arena y peces y aves y lágrimas y etcétera, al parecer muy útil para pintar cuadros reales, como por ejemplo la boda de la periodista Cenicienta, entre otras perfectas escenas de salón con multitud al fondo del siglo XXI. También agregó, ya más calmado y más despacio, que siempre es mejor quedarse en casa porque ahora chove moito. Ciclogénesis. Y el tren de cercanías corre serios riesgos de mochila bomba inminente. Debemos darle paso al programilla siguiente. Pero por suerte, vocalizando lenta, ahora lentamente. Chavalotes de España, no todas son malas. A pesar del desastre ecológico, si os atrevéis a navegar ya mismo en la red, podéis pescar la increíble pizza en caja. Gran promoción, 9porciones.com. Promoción válida con la compra del multi oscarizado film Bagdad nos mata. El pájaro fisura se mete cuando llegas a tu casa. Tu casa es una cama. En una circunvalación precisa de tu cerebro roto. Y anida. Seguro. Esos sueños raros, helicoidales, en barrena, son sus vuelos, sus acrobacias. Nadie que yo conozca ha logrado comprender por qué se empeña en picotear casi siempre en la zona de la culpa. Rezar para calmarlo carece de sentido. Ya no cree. Ese pajaruco tan barrial y testarudo
no migra a regiones esplendorosas. Sin embargo, parece muy bueno que exista y se alimente feliz entre las calles de piedra que hay subiendo la escalera detrás del hipotálamo. ¿A dónde escapar sin sus alas? ¡Atención! Confundir lo armonioso con eso que el grazna provoca locura. Excesivo placer por las alturas facilita el mal del vicio. Pilotear con gravedad normal requiere de gran entrenamiento. El constante viento a favor resulta peligroso. Se recomienda practicar deporte. ¿No valen futbolín, ajedrez, damas? Anoche, otra vez, me destruiste. Sorprende la precisión de tus palabras para acertar a tantos miles de kilómetros en el punto clave donde duele. Intento reponerme mientras busco algún cuerpo con vida entre las sábanas. Mi derrota total, debo admitir. La cama, sin vos, es una lástima. Al bajar, leo un graffiti. El amor es un plato de comida caliente sin que te lo cobren. Sonrío pensando que con redobles de sartenes y un bombo cacerola, la frase sería el hit bailable del verano. Didáctico, simple, contundente, otra idea para hacerse rico. Un éxito total que no suena en ningún lado. Visto lo visto, el amor real pasa hambre entre nichos de chequeras. Es la víctima inocente de una guerra a gran escala que se explica tan solo en un pecado: ¡la avaricia! Ey, tranquilidad, simplemente estoy en pedo. A mí también me cansa la rima socialista. Demasiado, demasiado poco últimamente. Las profecías de la ciencia de Occidente y de las otras van cumpliéndose con morbo. Talamos la Amazonia, construimos grandes presas, congelamos rascacielos, compramos el segundo cochecito. Corro hasta la esquina a guarecerme muy pesado. Tópico, cargado de palabras incapaces de hacer llorar cebollas. Y paralelo a los focos del gran shopping, recién inaugurado, ya caduco, como un paquete nuevo de Marlboro antes de abrirlo. ¡Inspiro! La rancia verdad que noche a noche se renueva cuando exhalo. En la ciudad le rezan a Zambalion, juegan en red a masacrarse. ¡O son travestis tropicales! Muchachotes, incas o mulatos, bajo la lluvia demencial, ofreciéndose por 5 cobres para bancarse y sostener a la familia campesina que después de Western Union con sus burlas infantiles los corrompen. Al ver mi triste jeta de borracho reflejada en un escaparate, mi fobia al plástico, o fue la tormenta exagerada, me refrescan a dónde coño ir. Ah, la última cantina,
una lámpara de pie, el sillón desvencijado, el cuadro de Tim Berens, el whisky en vaso bajo. Casi grito convencido en mi ático alquilado, quinto piso y escalera, zinc. Recuerdos con geranios al saber que este momento íntimo, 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 sensato, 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 amable, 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 es la patria. ¿La matria? No, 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 no. Parecida a los dos senos, a los pechos, a las auténticas tetas de una hermosa y buena amiga. Me refiero, por ejemplo, a la vecina, hechas de carne, leche, miel y sangre. Piazzolla, Sosa, Coltrane, Chopin, Gardel, De Clash, Camarón, Bach, Évora o Prodan. Pónganse cómodos. Junto al pan suele haber tinto. Nirvana. Hay un frasco de aceitunas. Morfín. Ayer me marqué un tremendo guiso. Por favor, recalienten lo que queda, pero coman. Prende. Claro que con el tiempo está buenísimo. Lo apropiado es en loza y con cuchara. Piaf. Al contrario, considero un detallazo. Verdi. Que la dejen bien fregada. Bienvenidos. Considérense en su casa. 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 Bienvenidos. Bienvenidos. Considérense en su casa. Bienvenidos. Esta es tu casa. Bienvenidos. Ok, pero antes de mear, bienvenido. Mira la tapa. ¡Oh! ¡La matria! Es un plan, es una ética. Al final llamada estética. Institución genocida, regidora de la vida. Es la visión siempre corta del reparto de la torta. Puta cursi provinciana que la va de culto urbana. Es la música que afina el futuro con la ruina. ¡Oh, la matria! ¡Oh, la Matrix! ¡Oh, la matria! ¡Oh! Ni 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 ni